Daytoy di aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak kayo. Tayo amin nga umili, hintay amin idiri. Ti ayat ti Diyos sa nasudi, tuyal daw ang napili. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak kayo. Dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta. Idanggay tay intay isala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy di aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat danggayan dakman, nga agyaman iti Diyos, iti sagot ti biyag nga impaay na, nakapsot, narukop, daytoy nga katatao, ngam tartarabayan ti Diyos, babaan ti grasya na. Itultuloy tayo ti agdadanggay nga agkararag, agsisinarakoy, nga mangipasdet ti pagarian na, ti pagimbagan dagiti tattao na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Sika ana ibaon tapno paembagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Inta iday-dayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket ditoy dagakapyan, kadagiti tattao na imbag ti panag, naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban nakaredeya, wenda ka, agyaman kamken kagapu iti, naindaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo mi a Jesu Kristo. O buktung nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasul
siksika o Apo Hesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, padakkelem kad ti iglesyam, iti panangted mo adi agresat kenkwana kadagiti baro nga anak. Tulungan na kam kadi nga adipen mo. Tapno ti sakramento ti bunyag nga inawat mi babaen ti pamati. Ipamatmat mi babaen ti nasingpet a panagbiag mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Imay basa na daw iti aramid dagiti apostoles. Iti aldaw iti Pentecostes. Timmakder ni Pedro ken kadagiti sangapulo ket maysa nga apostoles. Ket kinunana iti napigsa iti timek kadagiti tattao. Kakabsat nga Israelita. Dinggen yu agitoy inak ibalikas. Na Diyosan na panggep iti nakaibaunan ni Jesus at taga Nazaret. Napaneknekan kadagiti milagro tatdalag ken pakailasinan nga inaramid iti Dios babaen ken kuana. Ammuyo daytoy naaramid da iti imatang yu. Iti pagayatan ken panakamu iti Dios inkeddeng na maiyawat ni Jesus kada kayo. Pinapatay yu babaen iti pammalubos nga ilansa kadagiti managbasol iti krus. Ning pinagungar ti Dios agsipod ta winayawayaan na kadagiti ut-ut ni patay. Saan nga min nga mabalin nga iturayan ni patay? Takinuna ni David may papanken kuana. Kankanayon nga makita ni Apo iti sangwanak. Adda iti makanawan tapno awan makagaraw kanyak. Gapu iti kasta naragsak to'y pusok ket napnuan iti rag-u to'y dila. Ket nupay may sakla a tao nga mangnamnama as itatalged. Agsipod ta di munto baybayan to'y kararwak iti lubong dagiti natay. Di munto'y palubos nga grupsap to'y natulnog nga adipen mo. Impakaamong kanyak iti dalan nga agturong iti biyag. Iti kaaddam malapnusak iti ragsak. Kakabsat, masapul nga ilawlawag kada kayo iti may papan, kinamatayo a David. Natay ket na itanem, ket agpapan ita, adda iti tanem na iti sidong tayo. Isuyo may sa propeta, ket amunay iti inkari, ti Diyos ken kuana. Insapatana nga pagbalinen ng tungari, akas ken kuana iti maysa, kadagiti kapututan ni David. Nakita na iti aramiden to ti Diyos, ket nagsao iti may papan, iti panagungar ni Kristo iti idi kinunana. Saan ang nabaybayan iti lubong dagiti natay? Saan ang narapnus ti bagina? Daytoy met laeng ni Jesus iti pinagungar ti Diyos. Masanakmet amin daytoy abanan. Naipangato iti makanawan iti Diyos, ket inawat na di Espiritu Santo, kas inkari ti amana. Imakit kita, ken mangmangegyo ita, isut sagot nga ibuyat na kada kami. Daytoy ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Salakliban ako Diyos, ta sika ti pagkamanga. Salakliban ako Diyos, ta sika ti pagkamanga. Salakliban ako Diyos, ta sika ti pagkamangak. Kunak iti Apo, sika ti Apo. Nagapuken ka ti amin na naimbag, nga adda kanyak. Sika laeng o Apo, ti adda kanyak. Salakliban ako Diyos, ta sika ti pagkamanga. Daydayawek ti Apo, ti daldalan nak. Uray ti rabii, patigmanan nak, ti konsensyak. Kanayo na sila lagipak iti Apo. Asideg kanyak ket awan pakaan-anwak.
Ako Diyos, sa sikati pagkamanga. Iti kasta, napwa ang itirag-u kinragsak, ket kanayo na natalged tiriknak. Gaputa di mo itulok ang maipanak iti lubong dagiti natay, di mo mo't ipalubos nga grup sa tinatulnog nga adipen mo. Sa lakniban na ko Diyos, sa sikati pagkamanga. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biyag. Ti kaaddam kanyak punwen nak iti ragsak. Ket titulong mo mangted iti agnanayon aragu. Sa lakniban na ko Diyos, sa sikati pagkamanga. Sekwensya, da kay amin na Kristiyano umay kay amin. Ta ni Kristo intay daydayawen, iso pagpaskwaan tay na ipatlin. Kas urbon sinugbut na dagiti lalakay a karnero. Ni Kristo, kas di namulitan na kordero, iti ama, inyamo na tinakabaso la tao. Nakaskas daw, tinginda pa nagdangadang, tibiyag ken ti patay ang nakasang. Natayngem si bibiyag nga agari itan. Ibagaman, Maria tinakitam, idiyatanem nain ka sinarungkaran. Daydi kas taunay asinang sangitam. Nakitak tanem daydi si bibiyagen, tiranyag daydi nalpas a nagungaren. Daydi na umsi kinairurumen. Sinaksyan da ito'y dagiti angheles, ken daydi imbungan da kainkwana nga ules. Agraman da dumapay ngayon na pinagkawes, nagungaren ni Kristo apang namnamaak. Sadyay Galilea ingkay ket adi agtaktak, tanapan sadyay ket mangragragsak. Amumia nagungar ka kadagiti natay, Kristo nagbaligikan ken patay, o ari, yat nang muti pakawan sa ranay. Amen. Alleluia. Agsao ka, o Apo, dumdumgek tuyadipen mo, at daken ka, dagiti sa uama ka, itetiag na nayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka, dagiti sa uama ka, itetiag na nayon na biyak. Iapo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka, Di sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. gloria timipay ken ka, o Apo. Nagdardaras dagiti babae a pimanaw iti tanem. Nupay si bubuteng da, napnuan da iti rag-o. Nagtataray da anapan nang ipakamo iti damag kadagiti adalan na. Pagamamuan sinabat ida ni Jesus ket kinablaawan na ida. Immasideg da ken Jesus ket inarakop da dagiti sakana. Sada nagdaydayaw ken kuana. Di kay agbuteng kinuna ni Jesus. Inkay ibaga kadagiti kakabsat ko amapanda ijay Galilea ket makita dakto sa diyay. Idi nakapanawan dagiti babae napan iti syudad ti sumagmamano kadagiti soldado anang gwardya iti tanem iti impadamag da kadagiti panguluan na papadi ti amin a napasamak. Naguurnong dagiti panguluan na papadi ken dagiti panglakayen ket nagtutulag da. Inikanda dagiti soldado iti adu a kwarta ket kinunada. Ibagayo kadagiti tattao ngay may dagiti adalan na iti rabii ket tinakaw da ti bangkay na idi matmaturog kayo. Numaman da ito ti gobernador da kamto ti makisarita ken kuana tapno awan ti pakaan-anuan niyo. Idi kasta innala dagiti gwardiya ti kwarta ket inaramid da tinaibaga nga aramiden da. Daytoy ti damag a nagwaras kadagiti Hudyo agpapan kadagitoy nga aldaw. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, o Kristo. Ayayatek a kakabsat ko ken Apo tayo nga Jesu Kristo.
nang runa ken ka Apo Rufo, ikablaaw ti naragsak nga Pasko ti panagungar, ken napno iti bendisyon nga aldaw ti panagkasangay mo. Agyaman tayo kina Apo Diyos, makikaysa kami ken ka, makipagyaman kami ken ka. Iti panagdaydayaw ken panagyaman tayo kini Apo Diyos, ti daytoy nga lawas, 8 nga aldaw, nga ramrambakan tayo, datoy na indaklan, pundasyon, ti pamati tayo nga na Kristyanuan, panagungar ni Apo Jesus. Ti baet dagiti kinarasi, ken kinarukop, ken kinamanagbasol, ti panagungar ni Apo Jesus, ti mangted kada tayo, iti tured, tibker, namnama, nga bumangon, tumakder, ti biag ti padi, ket iparang nalaunay, ti biag ni Jesus nga nagungar. Nakabutbuteng ken nakaamak, nga maitalek nga panakabalin iti padi, iti tao, ti bileg ken panakabalin ti kinapadi, nga maitalek iti padi. Ket tunggal padi, mariknana ti sana nga panakaykari, ken kinarasi, ken kinarukop, manyan nga bendisyon ken panangisagot ni Apo Diyos iti daytoy nga kinapadi, tunggal marambakan ti panagkasangay, malaglagip launay nga nagbiag ken naayaban ka iti baet iti kunaan nga kinarasi ken kinarukop, agbalin ti padi nga ministro ken mangibagi ken Jesus nga nagungar. Ti panagungar ti Apo, may bati kada tayo, malaglagip kada tayo, ken ramrambakan tayo ti numan pay imulin sa dilangit, agtultuloy nga adda iti baet tayo. Iti padi nga mangmisa, ladawan ni Jesus nga nagungar, tunggal agrambak tayo ni Jesus nga nagungar, ti presider. Kadagbalin da jay padi nga alikamen. Kita niya nga saan nga panakaikari, numan pay kasta, iti amin nga pakumbaba, mapan ti padi nga agtakder, nga simbolo ni Jesus nga nagungar. Ti acolyte numang lualo, sana nga ibagi ni Jesus nga nagungar, ngam tattao nga naumong adda ni Jesus nga nagungar. Ti padi nga napili ken na ordenan, isu ti may saka dagiti upat nga mangibaga ti kaadda ni Jesus nga nagungar. Takder ti padi, mangmisa, ti misa, iti rambak ti sakramento, iti naduma-duma nga panakatipon-tipon dagiti tattao, ti iparang na ni Jesus nga nagungar. Tadayjay taayan ti kompleton. Ket iti panagtakder na nga Jesus nga nagungar, adda Biyernes Santo kada Huwebes Santo nga naglabasan ti kagimungan, ken oray ti mismo nga biag ti padi. Ti tattao nga naumong itinagan ti Apo, adda iti baet da ni Jesus nga nagungar. Ti may waragawag nga sao ni Jesus nga nagungar ti agsao. Ti arak ken tinapay nga makonsagraran, maidaton makonsagraran ni Jesus nga nagungar. Upat nga kaadda ni Jesus ang nagungar. Senyal, simbolo, mismo, ti sao ken ti bagi ken dara, mismo nga ni Jesus dayta ang nagungar. Ti padi ken dagiti tattao nga naumong, iparangda ken rambakanda, agtultuloy nga kaadda ni Jesus nga nagungar. Ni Pedro, iti umuna nga maibasa, nagbitla, nagdiskurso, tinakaat atidog a diskurso. Ano man pa'y timaray ken nanayab, idi mapaspasamak dagitoy, kananda pa'y nga namati, ngem iti panagbabawi na, kalpasan ti panagbabawi na, simken ken kuana dati na indaklan nga pamati, si tutured, si titibker nga nangikasaba, ti may papan ken Jesus ang nagungar. Ti Ebanghelyo, masansan nga grupo ti babae, ti padamag iti panagungar ni Apo Jesus, napno dati buteng, napno dati danag, ngem anyan nga sagot ken grasya ti pamati napanda, nagparang ni Jesus kadakwada, napaneknekanda. Sut gapuna nga, daytoy ti pundasyon ti pamati tayo nga na Kristyanuan. Ubaw ken balbalatong kuna ni San Pablo no saan nga nagungar ni Jesus. Iti biag na Apo Rufo,
Saanan nga makaandor, nga talinaod nga padi, no awan dato'y natibker nga pamati, ken panakaikapet, ken panakaibudi iti panagbiag ni Jesus nga nagungar. Tinakadado nga pakaupayan, san lang ati padi, ore datay amin, ibaga ken isuro dati panagungar, panawan tayo, rumkwas tayo, manipod kadagiti daan, ken dakes nga kababalin, magaburan, maitanam dadagitan, umayon ti baro nga biag. Awanen, dagiti sakit tinakam, gura, rorod, pungtot, parikot, dagitay nakairuwaman ken naigalad nga dakes nga kababalin, panawan, rumkwas tayo dita. Mga daytan, nagbalin tayo nga tattao ti panagungar. Kaya nagragsak nga iti Lunes nga extension launa iti Domingo. Kaya iti dumang nga pagilyan, Paskwetta, kunada da ito. Gabot iti Domingo ket naritor ti nakadado nga ramrambak iti Lunes, agdadagop da, dagiti dumang nga pagilyan, agdadagop da, aglalanglang, dagiti pampamilyada, agngal-ngal-ngal da nga layon ti karni. Lalo no handang usto nga nagayuno da ket panawon ti Kwaresma kanda nagngal-ngal-ngal ti karni, fiesta ti karni nga interamenti. Grabe nga panagngal-ngal. Jay termino nga dumang panaglamot nga talaga rambak ti karne. Netan. Tattao tayo ti panagungar, tattao tayo ti biag. Ditoy nga simbaan, daytoy simbaan ti biag. Saan nga simbaan ti tadaina nga mangibaga. Ti ina ni Jesus nga ladawan ti panagungar no apay nga daraya-raya di likodan na, pedege nga raya-raya, ramyag ken lawag. Simbaan ti lawag. So nga ditoy ket simbaan ti lawag, dagiti tattao ditoy simbaan dagiti tattao nga naragsak. Kayso dayta ni Apo Rupo naragsak. Amin nga Biyernes Santo ti rupa na, sadakin ni Sanggunyan malo, kanayo nga seryoso, bagla kita da face mask, hamo nga malasinan, talaga, mga pa nga dagiti na kami suot, talaga, kontra, Biyernes Santo, kasla malmalday nga layon, wala nagminatay, so nga tattao ti panagungar, tattao ti biag. Narigaamot no dagiti kasla agpagnapag na nga nakangirsikan nakaisom nga layon, ngam dagijay talaga, resurreksyon da kadakwada. Uriting nga ti aldaw, nakausub da, may sasaka da, pag na dalatang agsubli-subli, di ta kalsada, nga nakaisem. Inatiw dan dagiti nasimbang nga nagado nga problema na. Kasla nagsusukot, kasla agnanayon nga Biyernes Santo ti biag na. Agnanayon nga may lanlan sa iti cross kon masapsaplit. Talaga, Hallelujah! Kung natin gaya, mga niso nga daytan, Hallelujah! So ibagayo iti kaabayo, Hallelujah! Hallelujah kung nayo man. Hallelujah! Happy birthday! Ti happy birthday! Hallelujah! Si bibiyag kapay. Di kapay natay. 48 years. Hallelujah! Manupay nga tangatawan nga Biyernes Santo ka. Santo, Hallelujah! So tinagragsak nga ibagata iti dating nga lawas, naglalo iti birthday na Apo Rupo. Hallelujah! Amamuyo ni Rufo ken ni Alejandro. Nadakamat dayta nya. Putot ni Simon ti Sireneo. Sirino. Kung kunayo ka Sirena kay Gamen. Sirino. Ni Rufo. Dahita manan. Di nagkaunang nga Kristiyano di kita. Tattao da ti panagungar. Ada balaygi. Nangabaken na Apo Isus. Ora niya ti problema. Ora agparikot ka iti. Naduma-duma nga parikot ti panagbiag mo. Urag parikot ka kini Santo Papa, parikot ka kini Presidente, parikot ka ti aming nga parikot, nagungaran na po Isus. Nangabaken. So nga ore no anya, dagiti dumti nga problema, gabuta tattao na tayo ti panagungar, awan ti parikot, awan ti rigat, nga rumimbaw. Pinarmeken ti lawag, ti sipnget. Pinarmeken ti biag, ti patay. Pinarmeken ti grasya, ti basol. May ti ilab tayo, nga mga nakam ni Apo Diyos nga, kahana mga kaya nga agbasol tayo, ngam nadaduma, palubusan na pa nga madalab tayo, tano umawag tayo kenkwana. So dagitan nga kinarasi, kinarokop, numan pa narokop, narase,
Ti pade, tatao mat, ngam, nagungaran na po Isus. Nga idawdawatan te unay na apurupo, umadukuma, dagiti kasken kuana, nga tao ti panagungar, amo makita nga maupay, amo makita nga agkapsot, at ure na adu nga kinakapsot ka na kinarasi, ngam ti makita mlata. Alleluia! Agungar. So, thank you Apurufo, ti panangsabot mo iti sagot ti biag nga inted ni Apo Dios, ti panangsabot mo iti sagot ti kinapadi, maragsakan kami, agyaman kami kini Apo Dios iti panangisagot na ka, insagot na ka, iti parokya ni Apo Santa Maria ti Guadalupe, insagot na ka, ket maraydayaw ni Apo Dios, sapay ta itultuloy na kami nga tarabayan, kanidalan, nga taga, dito'y nga parokya, agraman dagiti umay, anusam dagiti agpaspasugnod nga taga parokya ti Immaculada kuno may daditoy anta barbarag kaya kita magpasugnod nga taga ditoy umay damo dijay amanos kasi latamat niya kasta nga talaga masarakan dan tulatan ni Apo Dios ala maridayo ti Apo Happy Easter dati launay ti sentro so nga imbes nga misa para jay padi misa ni Jesus nga nagungar ti misa tayo lata. Imbes nga misa ko nga matipadi nga dagiti nga minti kanginaan ngal aldaw, kapatgan ngal aldaw, walong aldaw. No kasano nga nagpasnag kayo nga may ti Huwebes kada Biyernes Santo kada Kwaresma dahito yan ti walong aldaw oktaba. No da novena oktaba. Kada ito pa isagsaganaan tayo nga rambakan ni Apo Isus tinadyosan nga asi ti Dios nga naiparang kada tayo. Agdaydayaw, agyaman tayo kina Jesus, agbalin tayo ko mga tattao ti panagungar, ibiyag tayo ko mati panagungar, rumkwas tayo iti tanam ti basol, kan tanam ti dakes nga napalabas tayo, kat dayta silaw, biyag kan ayat na po Jesus, tagbaling nga tarabay tayo. Happy birthday, kat nayunan pa ni Apo Rufo. Tumakdar tayo para iti kararaga sa pashap. Kakabsat umararaw tayo iti Diyos. Babaan ti grasya na mariin natay kumani Kristo anagungar iti naldaw-aldaw apanagbiag tayo. Iti pamilya tayo, iti panaglalangan tayo. Nangruna iti simbaan tayo. Iti tonggal panggap kuna tayo. Kristo anagungar kaasyan na kamkadi. Kristo anagungar kaasyan na kamkadi. Idawdawatan tayo ti simbaan, ti Santo Papa, dagiti obispo, dagiti papadi, diakono, ken dagiti religyoso. Sapay kuma, ta maiparinada kadagiti tattao, ti ragsak ni Kristo, anagungar, tinamnama nga ipaayna, ken ti ayat nga inted na, dawaten mi ken kaapo. Kristo anagungar kaasyan na kamkadi. Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo ti gobyerno, sapay kumata babaan tinapudno na ayat na pakumbaba apa nagserbida maiparipirip da kadagiti tattao ti ayat ni Kristo anagungar kemari nada ti panagkaykaysa panagsisinnaranay ken napudno apa nagserbi dawaten mi ken kaapo. Kristo anagungar kaasyan na kamkadi. Idawdawatan tayo dagiti pamilya tayo nga isuda ti pagubbugan ti nasaya at akatatao tinaimbag akananakem, ti managayat a puso, sapay kumata mapatanor, nagapu iti pamilya, tinapudpod no a Kristiyano, kamakatulong ti panangiwaragawag ken Kristo anagungar, dawaten megan kaapo. Kristo anagungar kaasyan na kamkadi. Idawdawatan tayo ti tunggal maysa, datayo nga umay makipagyaman, siyak nga padiyo nga agyaman, sapay kumata mariin na tayo ti ayat ni Kristo ti tunggal maysa, sapay kumata dayto nga biyag nga naisagot para laeng ken kuana dawaten mi ken kaapo. Kristo anagungar kaasyan na kamkadi. Idawdawatan tayo met dagiti kakabsat tayo pimusayan nangruna ken ni Katrina sapay kumata alaen ti Dios idan alaenan iti dennada kemariinadan orayen dan ti panagungar dawaten mi ken kaapo. Kristo anagungar kaasyan na kamkadi. Dawaten tayo met dagiti bukod tayo apanggep
Ipanggap ti pamilya tayo. Idawdawatan tayo dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Dawaten mi kan kaapo. Kristo ang nagungar kasya nakam kadi. Apo Jesus, nagungar ka kin patay, tapno ipariknam kada kami ti ayat kin namnama. Waknitan nakam kadi iti nakaibaludan mi, tapno makapagbiag kami asiragsak nga agserbikan ka. Dawatin mi dayto iti panangibabait ni Apo Santa Maria de Guadalupe nga inami. Amen. Idatun miken ka Apo, sasagot mi ananuno, pagyaman miken ka managparabur nga Ama, awatem santuem ida. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak nga itaidatun miken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya, abang supapamit kinatungom o Ama. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak nga itaidatun miken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya, apang supapamit kinadungom o Ama. Idatun miken ka Apo, ragragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka managparabur nga Ama, awatem pasantuem ida. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak nga itaidatun miken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya, abang supapangit kinatungom o Ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awatin na kumadag ito edatun kadagita imam, ket may paaya pa kay dedayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamit a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo napabaro kami, babaan ti pamati, ken ti panagbunyag mi. Awatem kaddagitoy daton mi, iti kasta maragpat mi ti agnanayon na kinagasat, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Kadadans tagay iti Apo. Agyaman tayo, iti Apo ad Diyos tayo. May kari kitrumbeng. Pudno unay may kari katrumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo. Ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, babaenday di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi, ket babaenday di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sata agrag o ti sangalubungan iti pan nakapunno na,
kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin na pagkarswa. Ti langit ken daga, napno day ti pakaidaydayawan. Hosana iti kangatwan, madaydayaw. Ti umay tinagan ti Apo, Hosana iti kangatwan. Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y ti bagik isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kailan ka panagunga, inakaminsan manubot isang alubungan, inakaminsan manubot isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Lagi pa Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, parayrayom tayat na Diyosan. Naglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kan amin na papadi. Laglagi pom amin na pimusan, awatom iday ti sidong mo apakakitaan dagan ka. Ipaay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon, ket makiranod kami kinaingasatan a Birhen Maria nga ina, ina ti Dios, kinagasat nga Jose nga esposo na, kinagitinagasat nga apostol kan sa santo anakapudno a nagserbikan ka dito daga. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada ang mangitantanok kan mangidaydayo ken ka, gapo kan Jesucristo anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo,
iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo, ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay na Kristo anang isalakan kada kami. Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasik en kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Iti napakumbaba, ti siraragsak, gapo ti panagungar a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya. Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangiikat,
kadagiti basbasulti sa ngalubungan, idem kadakam tikapya, idem kad tikapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, unti may salain na sa mapaimbagton ti kararuhan. Siksika o Apo, ti bilengi, panakaawat, kinakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, intay rambaka, grasya na asago, paglaramana, daiso tibya, amin nagapuan, bigat kenambay, Diyos pagkamangan, anyaman abanag, tintay biruken, anyaman arigat, tintay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng, kirit ken namnama, dinto aglemeng, ti ayat ti Diyos, intay rambaka, grasya na asago, paglaramana, daiso tibya, amin nagapuan, bigat kenam ay, Diyos pagkamangan, inay-ayat mo Apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kaskin ka o Apo, balinen na kam, tapno ti ayat mo, di may paidam, ti ayat ti Diyos, intay rambaka, grasya na asago, paglaramana, daiso tibya, amin nagapuan, bigat kenam ay, ting pamangan, ti ayat ti Diyos, intay rambaka, grasya na asago, paglaramana, daiso tibya, amin nagapuan, bigat kenam ay, Diyos pagkamangan.
Kumararag tayo. Dawatin mi Apo, talipyasim kad ti isip mi ti grasya nga ipaay ti panagungar ni Kristo, iti kasta da kami nga inserek mo iti dalan ti pannakaisalakan, maikari kami nga umawat kadagiti parabor mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo a pagbiit. Balikas panagyaman, umuna ni Monsignor Flor, ti panangiburay na, ti nakabagbagas, nakasaysaya at makainspirar nga sermon na, ken panangi-encourage na. Ito'y bikaryato mi, iso ti pan nakaamami, ado nga pakaupayan, ano mabartek kami, pagsasawan mi. Ay sugarod ti amami. At dalata nga mangguyguyogoy ta isungarod ti pan nakaamami ti bikaryato. Si susuporta nang runa ti programa, nang runa kadagiti pagkapsutan, kadagiti panagserbi, at dalata nga si susuporta di ti manong mi ket agyamang kami Monsignor Flor, Apo Flor, thank you. Palakpakan tayo man Apo, nagungar. Wana po, alatay ko na natatay, ken ko na tayo maidekalman, dayay humili tayo. Iti biyag tayo, ket agdalyasat tayo nga ti ipapatay. Maitanam tayo, mapulipulan tayo, ti lupot. Ngam ti panggap ti biyag tayo, ko rumkwas tayo, rumwar tayo, iti day tangatanam. Warwaran tayo, ibay-bayan tayo, dagiti lupot, nga mangigaw-gawid kada tayo. Kati kinagpayso na ti biyag mi, nga papadi. Siya ako 48 years of stupidity, hampay mga tamay nos 10 nga tamot, at siyempre sa nga pulo pa ilatawang ko, alangan nga stupid ak idimot 10. Laka 38 ko natay latan, mano nga tawon nga kinapadi, 15. Kaado na kitay gundaway nga mabalod kami met, maitanam kami met. Ado na kitay sitwasyon, ado na kitay banbanag nga mangipunpun, mangitanam kada kami met. O nadaduma, da kamula nga papadi, nadaduma, da kayo nga pagserserbian mi, at dalat tadagitay mangayat nga da kami, maisilsil kami di unag ti pansyon. Ket no day nga banag nga kunatayo, alanayon di pa nagserbi, tanakapsot kam garod. Kada kami, kung nagkaskunan ni po Flor siya nga padiyo, awan ti maidaton ko kin ni Apo Diyosen no hanlang nga dagiti basol kon dayti kinakapsot kon. Awan ti umuna nga iyararaw ko king kuanahan nga panagyaman iti daytoy nga biyagan no di mapakawan na ko man dagiti kinakapsot tano daduma ken nakatanem. Ngem adda kayo kakabsat nga tumultulong nga mga alot-ot lattamet. Nga oray pa nakatanem kami, oray pa nakabalkot kami, iti unag titanem, adu kay latta nga alot-ot tap narumwar kami nga agungar. Kada kayo dagitoy Apo, kinagpayso na kada kayo hanga taga ditoy, diyak nga awis ti dati birthday. Ta apay nga iawis ko, adalaeng maibaga ka dagitay personal nga gagayem. Apay nga iawis ko, tap na umay ko padayawan di bagbagik haan, ngam addamot dagitoy pumarokya, dati-dati kanyak diya kasilsilibraran. Inakla agritritin, agmalmalam nga agbasa maturog. Dati awang kumapay ti signal, tapno awang ti kabkablaaw. Tapno para iti bagik kuma. Ngam tatamutan dagiti mo pumarokya, ipanangidaulo dagiti kakabsat nga mangidadaulo. Kaya damat sa bagay mapanunot ko, ti kapintasan mga pagsubad, iso aday ito na santuan amisa. Napagyamang kini Apo Diyos. Kaado kayo kakabsat nga numampay nakapsot kami, alalot-utan da kamlat nga papadiyo tapno agungar. Umuna agad ti pamilya, uray no kasano kakapsot ko, amamudak. Haanda nga ibilang nga may saaklat nga agnanayon numampay no daduma ka nakabungon iya unag ti pansyon. Umalalot-ot dalat tamat, niyala pa nagkay-kaysada met, at dadatoy ti daduma. Kada kayo nga personal nga gagayem, nga adalat nga si susuporta, numan pa'y nakapsot ti tao, numan pa'y ado pagkurangan, ado nga wagas ti panaggagayem. Adda gagayem ti
siyat no daduma, kajela pa nagtutongtong tayo, ragsak day jayan, sakam to man agsublin, at gagayam nga agan anop, pinadamag lano inya na alam, uri agkara panggang awan na alam, naragsak day jayan, at danto agpapaltog, panaggagayam, panagkaykaysa, panagtitenis, tiyela panagkaykaysa, panagagayam, dakil abanagan, kangrunaan na kadagiti kakabsat nga papadi, no addada, jigi kinabla aw tinulong. Kasla alut-uten da kami, nga rumwar nga oray pa'y nakapsot kami, ibagkat da kami nga rumwar iti tanamdap no agbiag manen, taawam mo ti perfecto kada tayo. Kada kay nga parokyanos, agyaman aklaunay, dayta pa'y la isem yung agtrabaho, isem yung agserbi, day taragsak ti puso yo, hanyo laka umay ka ikarkarit, dagita na trabahuan nyo ta, talaga nga hantay agkakadwa, amuda kon niya, na ipablaak yo ta na aramidan nyo, ingka ijay langit, ikararag kumatay kay kuman. Ngamahaan, datalaragsak yung agserserbi, agsisinaranay, daytan ti maysa nga mga alot-ot kadagay ti kinakapsot mi. Daytan nga, dayta suportayon, haan lang nga suporta ka di kanyak, ulit-ulitin tayo manan eh. Haan nga para kanyak, dayta ayat yung agserserbi para kini Apo Diyosen, dakkel nga manginspirar kanyak, nga padiyo, kada kami ang papadiyo. Dayta pa nagkaykay sayo nga agtitinulong, nagdakkelan aba nagdayta, tapno maidaydayaw, mari na ni Apo Isos nga nagungar. Iso nga kada kay amin, awan labas na, personal agagayem, katrabahuan, kaparokyaan, kapamilyaan, agyamanak, no daduma, ali ka siyak matirason nga pakaitanaman nyo, no siyak matirason nga siyak mati magisilsil kada kayo ijay tanam, ala ka dispensar, pamakawan, si papakumbaba nga dumawat iti pamakawan, dahiti pagkapsutan, dahiti padayo, tanakapsut garod, nga may mayat mo, no maitanam tayo, no daduma ta mapadasan tayo, ti rumkwas niya, kamasapul mga saplitin da kayo. Teko na ni Apo Flor, dagiti agpunto di ayan na, umay latad toy, Apo Malo, umay kalata ka na yo. Mayamat. Dagiti maagpunto nga, naggapo dito, ingkay mo't ijay, hantay mapaguston amin. Ngam awatin nyo Apo nga masapul nga masaplit tayo, no daduma. Tano nasubag di jay may nga karnero, wano kalding, dadaulan na di buong angkan. Imadin yung may nga kular ko adasulpeng nga rumwar. Panakanan di jay araban di mula di akin jay kaaroba, gapo di may sa akalding mairamraman di buong angkan. Isang hanyo ako na nga, umay kami mangkod-kod-kod tibukot, mangay ayo, kano daduma ka masapol mo't nga, tugkikan mo mataubat yun, tapno kay mga, yung kay mo makimisa di sa balit, mapadasan nyo mo't hanga aircon, kas di mo laday diyan. Nganday di apo di bagbagana, datayo, agsisinaranay tayo, agbibinatak tayo, no, inya day tangan nakaitanaman, day mo laang ti panggap na, day taragsak taro pa tayo, umanayan. Hantay nga perfekan ti langit, awan makaperfect, mangipasdek ti langit dito lubong, ay awan Pagaryan ni Satanas, so mabalin, ngam no langit na rigat, ngam ikarigatan tayo ti umungar, iso nga pagyamanan kay amin, aladam to pagsasangwan tayo ijay likod, mabalin, iyarayat dagiti gimgimong, no agkurang, ngalngalin yun to idan, nalulukmag damat. Nya, thank you Apo, da Apo Mayora kini Apo Bise, dagiti agnayangay, ninja mo no sino ti langan nyo agkararag, dan sa Marseng. Haangkong kunaklaan, awan amok. Thank you ti support tayo kada kay amin, personal nga gagayem, kaparokyaan, Apo Flor, ulitak, kangrunaan na ni Apo Diyos. Nagyaman na kini Apo Diyos. Uray pa no nakapsotak, uray pa no ado ti pagkurangak, anusan nak, naanos ni Apo Diyos, mariinak ti kinaanos na, uray ni Apo Santa Maria Launay, ti panangibabaet na, padpadasin ng ornusan amin, iparpari na nalata ti ayat na ni suportanan ni Apo Santa Maria, iso nga agtalit tayo kenkwana, tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.
Nalpasin tinasantuan amisa, intayon iti kapya ti Apo, alleluia, alleluia.